Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabi ve tabb. Bu Masad suresinin düşkünlüğünün sebebi Allah Teala'dan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e bir ayet düşer. Birinci ve anzir aşiretekel akrabinde. Sen birinci özüne yakın tuğanlarını, özüne karşı adamları ahiretten korkutup dinge çakırın deydi. Yani oşonluktan bizdeler birinci özümüzün üy bileğimizden başlaşırız gerek, ballarımızdan başlaşırız gerek, jora dostlarımızdan, tuğan ruhlarımızdan dinge çakırıp başlaşırız gerek. Sebebi Allah Teala'nın buyruğu şunday. Şu ayetga düşkönden keyin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem erteminen turup alıp Safa toğusuna çıkıp anan oşol özünün uruğunu, özün tuğanlarını çakıradı. Çakırganda tuğanlar bir bari jinap kelişe. Abi Lahab'da çoğu kelişe. Abi Lahab Peygamberimizin atasının bir tuğan ağası da al da keledi. Alar kelgenden Peygamberimiz oşol tuğanlarını qarap turup aytadi. Sizlerge men bir söz aytsam işinesiңер deydi. Misala mana şol toğun artında düşman kelipti. Azır sizlerdi basar. Oşonluktan sizler oşol düşmandan saptangıla dep aytsam işinesiңер deydi. Degende oşol жердеги топтолгон el ооба işenebиz. Sebebi seni biz kişilerinden biliriz. Amanatqa kıynat kılbay turgan adam bolgonsun, jalgan süylögen adam bolgonsun. Kalaverse biz özümüz sana Muhammed Amin, en bir işenişli Muhammed degen namды özümüz bergenbiz. Oşonluktan kanday söz aytsak biz işenebиz deydi. Anday bola turgan bolsa, men sizlerdi korkutamın mına aldığınızda kele жатқан dozok otunan deydi. Aldığınızda dozok var. Oşo dozoktan özüңөр saktap kalgıla. Namaz okuğla, oruç karmağla. Degende anan Abi Lahab turup alıp tabban laka alihada da'avtana. Sana ölüm bolsun. Sen şunun için şu söz aytış için bizde erteminen uykubuz buzup şerge çakır oturasın dep koldoru çiğitip ketip kalat Abi Lahab. Oşonduktan anakin şu ayet düştü. Estağfirullah. Tabbat yada abi lahabi ve tab. Tabbat kurudu, halak boldu, çok boldu. Abi Lahab'ın iki kolu. Bu yerde iki kolu degende maksat büt denesi çok boldu. İki kol degende maksat sebebi har kanday iş kılsa şu iki kolundan kılat adam balası. İki kol degende maksat büt denesi. Abi Lahab oşo iki kolundan kılgan, jasagan işlerin kesepetinden özü çok boldu. Ziyanga uçuradı. Ve tabba. Buna bu ayet Allah Teala'dan oşo Abi Lahab'ga karşı olurdu. Allah'ın karşı olganlık sebepten ve tabba arada biraz vakit ötmeyeli şu Abi Lahab denesiye bir cemencara çıkıp anan oşonun vaydan ölüp ketkende. Ma agna anhu maluhu ve ma kasab. Peygamberimiz oşonday dozoktorun sıfatını aytıp dozoktan korkutkandan keyin Abi Lahab aytkan. Eğer şu menin ağamdın balası aytkandayın dozok otu bola turgan bolsa, dozokçun bola turgan bolsa, menin baylığım köp, baldarım köp. Baylığımды berip, baldarımды berip, oşol dozoktan kutulup çıkıp ketemin degen. Oşonun karşısına Allah Teala şul ayet düşürdü. Ma agna anhu maluhu. Al Abi Lahab'ga malı eş kanday paydası tiyeydi. Ve ma kasab. Anın kesibden maksat baldarında paydası tiyeydi. Al ahiretke vargandan keyin al malı bu dünyada kalar. Al ahiretke malı barvay paydası tiyeydi. Baldara da paydası tiyeydi. Al jerge vargandan keyin her kim özü cevap beredi. Ata balaga bala ataga emes, ata özüge bala da özüge cevap beredi. Al balasını al eskanday paydası tiyeydi. Dozogottan kutkarıp kalalbaydı. Sayasula nayananda talahab. Tez arada kiret al Abi Lahab şunday jalındanıp turgan otqa. Allah Teala
ошонун ошондой өтө кафырлык катуу болгондугунан кабар берип атат. Бул мындай жөнөкөй бош калбайт. Тез арада өлүп туруп, ошо жалындан күйүп аткан утка кирет бул Абу Лахаб дейт. Ва мраатуху хаммалатал хатаб. Жана ошого кошул аялы да кирет. Аялы Умму Жамил деген бир аял болгон. Ал да кошулуп кирет күйөө менен, Абу Лахаб менен. Эмнеге? Ал хаммалатал хатаб. Отун көтөрүүчү болгон. Отундан максат тикен көтөрүүчү болгон. Ал Умму Жамил аялы шунчалык пайгамбарыбызга душман эле. Тикендерди барып даладан жыйнап келип, жипке байлап, аркасына көтөрүп, түндө келип пайгамбардын жолуна жайып чачып коет эле да. Түндө эшикке чыкканда путуга кирсин деп. Ошончолук душманчылык кылат эле. А бирок пайгамбарыбыз чыкканда ошо тикендер басып чыгып кете берет эле. Жөнөкөй бир жумшак тактаны баскандай басып чыгып кете берет эле. Эч кандай тикен путуна кирбейт эле. Ана ал ошонтип пайгамбарга душмандык кылып, тикен терип, көтөрүп келип пайгамбардын жолуга жайып койгондук себептен ал да дозокко кирет. Фи жидиха хаблум мин масад. Ошол Умму Жамилдин аялдын мойнунда жип болгон. Масад деп курманын кабыгын айтат. Курма дарагынын кабыгын айтат. Курма дарагынын кабыгынан эшилген жип болгон. Ошол жипке тикендери көтөрүп пайгамбардын жолуна чачып жүргөн. Кийин Умму Жамил ошондо эле тикен көтөрүп жүрүүлөр калат дейт. Бир жолу окшоп тикендерди көтөрүп алып, мойнуга жиптен байлап алып, мойнуга көтөрүп келе жатып, жолдо келип бир жерде аарып чарчап, бир таштын үстүгө отуруп, эс алайын деп отурганда, ошол үстүдөгү отун түшүп кетип, баягы мойнуга жип чоролошуп калып, ошол буулуп өзү өлүп калган экен. Мына Аллах Тааланын каргышы тийген. Бул Абу Лахабдын аты Абдул Узза болгон негизи. Ушул сүрөт түшкөндөн кийин Абу Лахаб деген ага лакап болуп калды, кличка болуп калды. Ушул сүрөт түшкөндөн кийин Абу Лахабдын баласы Атабатат бин Абу Лахаб, Атаба деген баласы болгон. Бул пайгамбарыбыздын күйөө баласы болгон. Пайгамбарыбыз кызыны ошол Абу Лахабдын баласына берген. Ал баласы келип алып, анан кийин пайгамбар алдына келип, сиз мен атам жөнүндө ушундай сүрөт түшүртүпсүз, Абу Лахаб деген лакап коюпсуз деп ачууланып, пайгамбарга жаман сөздөрдү айтып, анан кызыны талап берип чыгып кеткен экен да. Шунда пайгамбарыбыз өтө ачууланып, анан кийин аны караган экен. Аллахума саллит алейхи калбан мин килабик. Я Аллахым, буга şu itterinden bir itini bala kılıp jönötkün dep karagан eкен da. Anan al ataba atasıga barıp turup, şunday men keliniңiздин talagını berdim dep barganda, anan al Muhammed eşlik edebedi degende, şuntu meni karagadı deyt da. Oşondan korkup kalat. Demek al karagan bolsa bari kargışı tiyet deyt da. Anan bir gün şunday kerven saudagerlikке jönöp kalat. Jönöp kalgandan keyin bul Atabada Abu Lahabdın balası da şu kerevine koşup bara turgan bolot. Atası barma dese de jok barıp keleyin dep. Anan kerven başçısı da biz köpçülükbüz. Balamды biz özübüz ortada alıp saktap, hiç kanday ziyan jetkizbestен özübüz barıp alıp kelebиз deyip. Kepilliğini algandan keyin koşup jönötөt. Anan kerven barıp anan bir jerge anan tüney turgan bolganda oşol jerde bir kişi kelip bul jerde tünöbөгүлө, bul jerde öte jırkıç көп, tünde kelip sizlere jep koyot deyt. Degende bular jok. Biz köpçülükbüz. Jırkıçın bizge batınıp kele albayt dep oşol jerde tünöp kalışat. Anan birinci töölördü aylantırıp jatkızat. Şok kerben. Töölörün içinden adamlar özleri aylanıp jatat. Ortalarga oşol Abu Lahabdın balası jatkızat tündө. Şuntip korkup jatışat da.
Бирок пайгамбарыбыздын каргышы дуасы кеткендик себептен түн жарымда bir арыстан келет дагы. Töylörü cıttap ötөт töylörün üstünden. Töylör ürkpeydi. Töylörün ötköndөн keyin adamlar da atlap ötөt. Adamlar da bire de oygunbaydı. Ortada şu Abu Lahab'ın balasını kekirteginden buğup süldürüp çıkıp ketip alısqa barıp jep maydalap taşlaydı. Mına bul Peygamberimizin kargışı tiygendiginin sebebi de şunday boladi. Bul sürenin tüssü de Peygamberimizin bir mucizesi. Buna Peygamberimiz şu sürenin düşürdü, Allah Teala'dan geldi. Abu Lahab şunday yemana kirmey, dozokka düşöt de. Bolbosam kelasekte kayaktan biledi. Köp kafirlar dinge kirgen, Müslüman bolgan. Abu Lahab'dı şunday dozokka kiret dep aldan alay aytıp koydu. Bu Peygamberin bir mucizesi. Oşonduktan Abu Lahab dinge de kirgen jok. Kafir boyunca ölüp ketdi. Oşonun dozokka ketdi. Bu Peygamberimize bir mucize olup ısıp dönmekten. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.